Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хосгарст хӕхтӕ. Президент бабӕрӕг кодта Машхарайы хъӕуы иунӕг цӕрӕджы. Хъӕзныг ахуырадон программӕ. Хуссар Ирыстоны организацигонд ӕрцыд фӕсивӕдон ахуырадон форум. Хуссар Ирыстоны ӕфтиӕгты ӕнкъардӕуы хостӕ цухдзинад. Цы у йӕ аххосаг ӕмӕ проблемӕ иуварсгонд кӕд ӕрцӕудзӕн? Цхинвалы районы цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ. Джеры хъӕуы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ӕнцонвадат фӕндагыл цӕуынӕн. Нӕ республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕ банысан кодта, Гуырдзыстон та радон хатт кӕй архайы Хуссар Ирыстоны йӕхи сӕрмагонд интерестӕ раразмӕ кӕныныл. Дзырд цӕуы республикӕйы территорийыл цалдӕр проекты сӕххӕст кӕныныл. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонӕн ницы ахастытӕ ис Гуырдзыстонимӕ, кӕцы нырма дӕр дзуапп нӕ радта 2008 азы августы мӕйы йӕ хӕстон архайдтыты тыххӕй. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад банысан кодта, Гуырдзыстоны рдыгӕй нӕ ныхмӕ дарддӕр дӕр кӕй цӕуынц провокацион архайдтытӕ. Нӕ республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕйы ныммыхуыргонд хъусинагмӕ гӕсгӕ ис документтӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц, куыд Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг, горӕт Тбилисы цӕрӕг Кӕркуысты Уырызмӕг, кӕцы раздӕр уыд Санахъоты Дмитрийы афтӕхуыйнӕг марионетон структурӕйы экономикӕйы министр, ныр та у гуырдзыстойнаг организаци Global Economic-ы къухдариуӕггӕнӕг. Тбилисы ирон ӕхсӕнады активисткӕ Гӕззаты Заремӕйы уылты кӕй бафӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстоны цымыдистӕ сыххӕст кӕныныл. Уыдон сфӕнд кодтой нӕ республикӕйы цалдӕр проекты сыххӕст кӕнын. Уыдон нымӕцы чысыл гидроэлектростанцӕ ӕмӕ ма хъӕбӕр цардуагон бырӕттӕ куыстгӕнӕг куыстуат бакӕнын. Ацы проекттӕн сӕ автортӕ саргъ кодтой 102 милуан доллары бӕрц. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад банысан кодта, ӕппӕт ацархайдтыты фӕстӕ кӕй лӕууынц Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ. Направлена эта работа, работа спецслужб Грузии на разрушение нашего государства. Нам предлагают то какие-то проекты, они и так были мертворожденные, они, ничего не получилось у авторов этих проектов склонить юго-осетинскую сторону к сотрудничеству в этих проектах. Поэтому грузинская сторона предпринимает разные другие шаги для того, чтобы показать мировому сообществу, своим донорам и спонсорам, что финансовые вливания, которые делаются в Грузию, они оправданы. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн ницы ахастытӕ ис Гуырдзыстонимӕ, кӕцыйы къухдариуӕгад йӕхимӕ бӕрндзинад нӕ исы ирон адӕмы геноцид ӕмӕ 2008 азы августы хӕсты тыххӕй. Не может быть никаких контактов, никаких переговоров, никаких обсуждений, никаких проектов с грузинской стороной до тех пор, пока грузинская сторона не отойдет от агрессивной политики, которую они ведут. До тех пор, пока не будет подписано соглашение, обязывающее соглашение о ненападении. Поэтому поиск каких-то окольных путей для того, чтобы начать диалог, невозможен. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстонӕн ӕмбӕлы ахӕм провокацитыл йӕ къух сисын. Ахӕм проекттӕ сыххӕст кӕныны хуызы уавӕр кӕнынц дестабилизаци. Тедеты Роза Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли фӕуазӕг Дзауы районы Машхарайы хъӕуы цӕрӕг 76-аздзыд Козаты Тазретмӕ. Ацы хъӕуы Тазрет у иунӕг цӕрӕг, ӕмӕ кӕд йӕ хӕдзарадмӕ йӕхӕдӕг кӕсы, уӕддӕр иунӕг ацӕргӕ адӕймаджы фӕхъӕуы ӕххуысы къух. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Дзауы районы хӕххон хъӕу Машхарайы. Ам ма цӕры ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг Козаты Тазретыл цӕуы 76 азы. Дары фос, йӕхӕдӕг зилы йӕ хӕдзарадмӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы ацӕргӕ нӕлгоймагӕн фӕзын уӕззау куыстытӕ, хос кӕрдын ӕмӕ сугтӕ ӕрцӕттӕ кӕнын. Тазреты уавӕры тыххӕй базыдта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Ӕмӕ абон Дзауы районы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, парламенты депутат Бибылты Ацӕмӕз ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хъахъхъӕнджытимӕ ӕххуысмӕ фӕзындысты Козаты Тазретмӕ. Мӕ базыдта Андрей Мендик, йӕхӕдивӕг цалдӕр базыдта, дӕр хос кӕнӕн хӕринагӕй дӕр. Вообще, ӕмӕ Президентмӕ ссыди мӕ загъта, дам, ахӕм, ахӕм лӕг ис Джауы районы. Мӕ, дам, хъӕуы ххуыс. Мӕ загъта, Анатолий Ильич загъта афтӕ, ис ахӕм лӕг, мӕ хъӕуы ххуыс, мӕ хъуамӕ баххуыс дам кӕнӕм. Мӕ мӕм ӕрбацыдысты. Мӕ мӕн ӕххуыс кӕнын. Хӕххон бынӕтты ӕмхӕрд рӕтты хос кӕрдын ӕнцон нӕу, фӕлӕ иумиаг куыст йӕхион бакодта. Хос кӕрдынмӕ ӕрывнӕлдтой сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ сихормӕ карст фесты дыууӕ стыр уыгӕрдӕны. Ацы холлаг Козаты Тазреты фосӕн уыдзӕн зымӕгваг. Кӕрдинаг бирӕ кӕй зӕгъинаг. Кӕрдгӕ дӕр бирӕ ркодтам. Райсом ӕхсӕзыл райдыдтам кӕрдын, мӕнӕ 11 сахаты ирд. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты баззад иугай цӕрджытӕ. Адӕмӕн сӕ фылдӕр тырнынц горӕтмӕ, цыран царды уавӕртӕ сты бӕрӕг хуыздӕр. Паддзахад хӕсджын у, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕн сараза ӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ ацы хъуыддаджы арӕзт цъус нӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр хатт цӕрджытӕн бахъӕуы физикон ӕххуыс. Когда мы говорим, что надо помогать селу, что надо помогать сельскому жителю, это не просто слова должны быть, а какие-то действия. Если так взять, те систем советтун хишоуды рӕстӕджы арӕзтой дӕр бригадотӕй сарӕзтой мӕ вашыдысты кӕрдынмӕ баххуыс-иу кодтой. Я все-таки считаю, что даже обращаюсь, не то что считаю, обращаюсь к тем же депутатам, посоветовал, чтобы все-таки взяли, поехали куда-нибудь и помогли конкретному человеку какому-то. Конкретному человеку покосить, собрать сено, собрать урожай какой-нибудь. А так, конечно, сидеть в кабинете и оттуда размышлять, как же плохо на селе, это, я думаю, что любой человек может. Дӕ къухтӕ, дӕ къухтӕ куыннӕ бафӕллайой, ӕмӕ дӕхуыдтӕг куыннӕ феной, шы хъӕуы, хъӕуы чи сӕруйы, уӕд нӕ бамбарч, не бамбарч. 34 депутата, 34 мӕн ахӕм адӕймагы куы баххуыс кӕной, уӕд кӕуылты уыди. Иу бон ӕрмӕстдӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт нӕ бӕстӕйы политикон архайджытӕм, цӕмӕй се ргом аздахой хъӕуты цӕрджыты цардмӕ, сӕ аудинӕгтӕм, кӕцытимӕ кабинеты бадгӕ нӕ базонгӕ уыдзынӕ. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ныры рӕстӕджы нӕ фаг кӕнынц ӕмзондӕй кусын, кӕрӕдзи мбарын ӕмӕ уый тыххӕй та хъуамӕ ӕрбаиу кӕнӕм нӕ тыхтӕ ӕмӕ нын уӕд бантысдзӕн бирӕ саразын нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Иу адӕймаг дӕр сӕ афтӕ нӕ загъта, шы дын баххуыс кӕнон, шыдӕриддӕр проблемӕтӕ уыдисы. Уый Цънелисы проблемӕ уа, уый карантины проблемӕ уа, ковиды проблемӕ уа, таможняйы проблемӕ уа. Иу дӕр афтӕ не рбацыд, не рбацыд иу адӕймаг дӕр ма афтӕ нӕ загъта, ха, мӕнӕ иу стӕм, иу, иу уӕргъ нал ис, ӕмӕ шы саразӕм, шы баххуыс кӕнӕм. Я и отсюда призываю этих же людей быть посовестливее и заняться делом. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Тадтаты Заринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы гом ӕрцыд фӕсивӕдон форум Алани 2002. Форумы программӕ у хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Йӕ организатор у нӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Фӕсивӕдон форумы хайадисджыты абон бынаты бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕсивӕдон форум Алани 2020 байгом ӕртыццӕджы ӕмӕ хайадисджытӕ систы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Форум организатор у нӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Проект ӕххӕст цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Росмолодежи райсгӕ гранты фӕлгӕтты. Мы выиграли грант, и вот на эту сумму, которую мы выиграли, мы здесь вот обустроили лагерь. Ну, конечно, совместно с комитетом по делам молодежи, президент нам помог, тоже еще докупил палатки к нам. Вот, и в целом с комитетом по делам молодежи, и вот у нас получился такой замечательный форум. С чем вас всех и поздравляем, всех участников. Форумы программӕ у алыхуызон мастер-класстӕ, спортивон мадзӕлттӕ, экскурситӕ, организацигонд ӕрцыдысты туристон маршруттӕ Хуссар Ирыстоны цымыдисон бынӕттӕм. Фӕсивӕдӕн фадат уыд хӕххон хъӕу Къосмӕ ацӕуынӕн дӕр. Завтра отправляемся в поход с Гурамом Карсанте. Тоже будет интересно. Пещеры, пещеры Кудару-1, Кудару-2. И в целом вот атмосфера здесь, она очень позитивная на самом деле. Вот самое главное, что чего нам удалось достичь, это позитивной атмосферы, которая здесь царит, и атмосферы, где ребята хотят развиваться. Форумы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты спортивон ӕмӕ культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр. Вот уже третий день форума, все очень на самом деле идет хорошо, позитивно. Главное, очень важно, чтобы была позитивная атмосфера. Здесь есть этот позитив, и очень важно, что ребята хотят не только развлекаться, но и развиваться. То есть приезжают, мы им проводили уже лекции по основам журналистики, рассказали, им было это очень интересно, потому что у каждого из них есть своя соцсеть, каждый из них хочет быть успешным, и именно в медийной сфере. Они занимаются, они работают над собой на самом деле, они очень внимательно слушают тех лекторов, которые к ним приезжают. Ӕрвылбон дӕр сихорафон фӕсивӕд хайад райсынц форумы ахуырадон хайады. Абон уыдон базонгӕ сты медиапроекттӕ саразыны сусӕгдзинӕдтимӕ. Не могу описать все полностью своими словами, но это просто великолепная атмосфера. Вокруг горы, и это очень красиво. Когда ты встаешь утром, выходишь на разминку, и люди просто с этой атмосферой дают тебе огромную энергию на целый день. И целый день ты как бы в какой-то эйфории, и это просто великолепно. Приезжайте все. Здесь есть и развлекательная программа, и образовательная тоже. Нам рассказывают очень интересные истории, приезжают интересные люди, рассказывают одновременно о журналистике и вообще о разных сферах. К нам вчера приезжал Бала Бестаут, он рассказывал нам о природе и как важно ее сохранять. Райсом та форумы хайадисджытӕн историк Хъуылымбегты Роберт радзурдзӕн Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды тыххӕй, цӕмӕй фӕсивӕд зоной нӕ адӕмы трагикон истори. В Южной Осетии и в Осетии в целом сейчас отмечается столетие вот трагической даты геноцида. И мы завтра весь вечер посвятим вот этому трагическому событию, этим трагическим событиям. Мы сделаем, значит, к нам приедет наш уважаемый ученый Роберт Кулумбегов. Он расскажет про геноцид осетин 20 года и в целом про вот все вот эти геноциды, которые были перманентные. Он расскажет и ответит на вопросы, которые, я уверен, будут у ребят. После этого вечером мы уже сделаем просмотр фильма Григория Мамиева, Юлии Бестаевой и Ром Вандея, где рассказывается также про геноцид осетин. И после фильма мы собираемся именно обсудить с ребятами, обсудить, вот, что они вынесли из этого фильма, какие выводы они сделали. И мне кажется, это будет тоже важно. Фӕсивӕдӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой цымыдисонӕй. Арӕзт сын ӕрцыдысты хинайӕнтӕ, хӕринаггӕнӕнтӕ, хъазӕн зонӕтӕ. Аходӕн сын цӕттӕ кӕнынц профессионалон хӕринаггӕнджытӕ. Алы изӕр дӕр традицимӕ гӕсгӕ фӕсивӕд ӕрӕмбырд вӕййынц арты алыварс. Форумы хайадисджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕнынц мидхъуыддӕгты министрады органты кусджытӕ. Ам ӕппынӕдзухӕй ис дохтырты бригадӕ дӕр. Все супер! Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Багаты Виктория, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы афтиӕгтӕ ӕййафынц хосты цухдзинад. Ацы проблемӕйыл ӕмбӕлынц куыд сӕрмагонд, афтӕ паддзахадон афтиӕгтӕ дӕр. Хъуыддаг цӕимӕ баст у, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ныры рӕстӕджы горӕты афтиӕгтӕ ӕнкъардӕуыд хосты цухдзинад. Афтиӕгты хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проблемӕ фӕзынд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕн сӕхгӕныны фӕстӕ. Афтиӕгты хицӕуттӕ ӕмӕ провизорты ныхӕстӕм байхъусыны фӕстӕ мах азылдыстӕм горӕты къорд афтиӕгты ӕмӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, хосы цухдзинады проблемӕ ӕцӕгӕй дӕр кӕй ис, ӕмӕ ӕрмӕст сӕрмагонд афтиӕгты нӕ, фӕлӕ ма паддзахадон афтиӕгты дӕр. Нӕ республикӕйы территоримӕ тӕссаг вирус ма ӕрбауадзыны нысанӕн рахастӕуыд уынаффӕ, рӕстӕгмӕ паддзахадон арӕн сыхгӕныны фӕдыл. Уый фӕстиуӕгӕн фӕзынд проблемӕтӕ, уӕлдайдӕр та хӕлцадон продукттӕ ӕрласыны хъуыддаджы. Уымӕ гӕсгӕ хицауад бацӕттӕ кодта механизмтӕ, стыр уӕзласӕн машинӕты шофыртӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ацӕуыны тыххӕй. Фӕлӕ медикаменттӕ ӕрласыны хъуыддаджы уавӕр у вазыгджындӕр. Провизорты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ӕртӕ къуырийӕ фылдӕр афтиӕгтӕ нӕ райстой хостӕ. 7-го, 28-го, почти месяц, больше 3 недель. А мы получали каждую неделю, немножко, но чтобы стабильно. А сейчас 3 недели, четвертый, почти месяц. Нету товара. Наниты Эвелина банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм нӕй фыццаг рады хъӕуӕг хостӕ дӕр. В данный момент очень плохо, особенно вот противовирусные, это вот, ну, в основном вот ходовые, как считается. Вот много лекарств лежат, но их можно в год один раз просить. А есть такие препараты ежедневные спрос от давления, кишечные заболевания, от отравления. Вот таких препаратов у нас уже нету. Сейчас Нету завоза в город лекарственных препаратов. Ну, с дорогой все связано. Ахӕм уавӕр ис паддзахадон ӕфтиаджы дӕр, кӕд ӕргомӕй нӕ сразы сты комментаритӕ раттын, уӕддӕр. Фӕлӕ ам ӕмӕ иннӕ ӕфтиӕгты дӕр ӕмхъӕлӕсӕй загътой, куыд сӕм нӕй бирӕ хостӕ. Уавӕр бӕстондӕр базоныны тыххӕй мах бахатыдыстӕм Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Нам известны трудности, возникающие при перевозке медикаментов. Для того, чтобы провести, допустим, медикаменты определенные, доля импортного производителя на нашем рынке огромная. Для них мы, как бы для очень большого количества стран, мы, Южная Осетия не признана как бы. И они не разрешают, чтобы их медикаменты провозились в нашу страну. С этими трудностями мы боремся, решаем, пытаемся решить, чтобы наше население было обеспечено по максимуму медикаментами. К сожалению, аптеки и индивидуальные предприниматели не подчиняются нам, и было бы неплохо, мы бы могли им помочь. То есть на данный момент мы не можем им помочь. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны нӕй коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Карантины ӕдӕппӕтӕй ис 191 адӕймаджы. Майӕ фӕстӕмӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны 89 цауы. Рынчынтӕ се ппӕт дӕр сынӕниз сты. Цӕгат Ирыстоны та фӕфылдӕр сты ацы низӕй фӕрынчыны цаутӕ. Суткӕйы мидӕг тӕссаг вирус рабӕрӕг 15 адӕймагӕн. Абоны онг рынчынты нымӕц у 4740 адӕймаджы. Президенты администрацийы кусджытӕ дарддӕр уарынц хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ныр та ахӕм ӕххуыс бакодтой Къуыдаргомы хицӕн категориты адӕймӕгтӕн ӕмӕ сын байуӕрстой ссад. Ахӕм социалон ӕххуыс ма уый размӕ бакодтой Къуайсайы ӕмӕ Часавайлӕгтӕн ӕмӕ ӕввахс бонты та иннӕ хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Нӕ президентӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, тынг нӕм йӕ хъус дары алцӕмӕй дӕр, ӕмӕ йын стыр бузныг та зӕгъӕм мӕнӕ Къуыдаргомы адӕмы номӕй. Республикӕйы хъӕутӕм хӕрзвадат цӕуынц фӕндӕгтӕ. Ныры рӕстӕджы капиталонӕй цалцӕг цӕуы Уанатӕй Джермӕ фӕндаг. Фӕндагӕй дарддӕр ма Цхинвалы районы цы куыстытӕ цӕудзӕн, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Уанатӕй Джермӕ фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Кусджытӕ раст кӕнынц фӕндаг ӕмӕ йыл калынц хуыр. Кусӕгты хсӕн фаг ис, стӕй ма сӕрмагонд техникӕ дӕр ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ сарӕзтой куыстыты фылдӕр хай. Уже дыууӕ къуыри кусӕм, федтат ӕхуыдтӕг нӕ куысты ис результаттӕ цыдӕр. Ну, куыд куыд кӕн офтӕ кусӕм. Дзӕбӕх алцыдӕр техникӕ нӕ машинӕтӕ хорз сты. Куыст цӕуы цыппор нӕм къамостӕй, дыууӕ грейдеры, иу экскаватор, хам нын иу донӕй. Мӕнӕ погрузчик, ӕсту. Ацы фӕндагыл уӕрмытӕ ӕмбӕрзӕн куыстытӕ арӕх бакӕнынц, фӕлӕ уый вӕййы рӕстӕгмӕ. Ныр та ӕрывнӕлдтой уый бӕстондӕрӕй саразынмӕ. Ныридӕгӕн фӕндаджы фылдӕр хай ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ. Уыимӕ иумӕ арӕзт фӕцис Джеры дзуармӕ ӕввахс цӕуӕн фӕндаг дӕр. Ацы комбӕсты кӕд бирӕ цӕрджытӕ нал ис, уӕддӕр Джеры дзуары бынмӕ ӕрвылаз дӕр кувынмӕ фӕцӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ фӕндаг хъуамӕ уа хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕнцонвадат. Тынг дзӕбӕх кусынц, нӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны, бакуыстой уже сын бирӕ бантысти, адӕм дӕр райгонд сты, фӕндаг уже тынг дзӕх ракодтой. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕ нывӕзтыты ис, цӕмӕй дон рауадзой районы цалдӕр хъӕумӕ. Уыдоны хсӕн Дменис, Андис, Сер ӕмӕ Дампъалет. Джиоты Оксана, Харибаты Арнольд, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Цӕгат Ирыстоны уагъд цӕуы республикон чемпионат футболӕй. Карантины мадзӕлтты аххосагӕй чемпионаты хайад нӕ исы нӕ бӕстӕйы командӕ Цхинвал. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, чемпионат ӕнӕ хуссарирыстойнаг футболисттӕй нӕ баззад. Командӕ Юность-ы сконды чемпионаты архайынц Пухаты Ирбег, Зассеты Александр, Годжыцаты Артур ӕмӕ Мамытаты Дмитрий. Командӕ Алания дыууӕйы та хъазы Зӕгъойты Олег. Нӕ республикӕйы футболисттӕ ма сарӕзтой мини-футболон командӕ Цхинвал ӕмӕ систы турнир Осетинкайы уӕлахиздзаутӕ. Уыдон финалы 4-2 хыгъдӕй фӕуӕлахиз сты Дзӕуджыхъӕуккаг командӕйыл. Ныр та базонгӕ ут 5 августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 16 градус. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 14. Къуайсайы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.